Ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Nimna da·alba na·simangna unboxing video-ko ra·bataenga. Ia ge·gni bostu sokbajok ia. Nimna da·o iko nokchi sokke unboxing ka·gen. Da·o na·simang nikangna gita man·gen video-ko skip ka·gija niangode. Nigimna an·ching ramaomo man·dika ia bostu ra·na nangimna. Nimna nokchi sokjokono unboxing ka·e mesokatai nokmo kulimna. Ne, anga nokchi chengna. Man·dikenga bostu ra·ina. Hello, ripengrang. Animna da·ode nokona sokjok. Da·o iako kulignok. Ia ge·sa ong·a ceiling fan. Ia ong·a hair straightener. Nimna ia ceiling fan. Da·o ia dal·gipako kulichenggen. Dal·gipako kulimna iako anga napretjok da·o de·tome ra·baimna. Nimna da·o kuligen. Ia pangkha. Ia ong·a ia company. Ia Usha-ni. Usha company. Usha company. Ini 1669. 1669-na. Ian, nimna ia ini damde 1669 ga·aka. Ia nama, ia company-de, anga iako ge·sa jakkalenga da·o, tawan na·songna mesokatgen, ia ge·sagipakoba, chingni jakkalgipakoba. Nama baiaba baia ia bilsi 4 ong·engjok mo. Bilsi 4 ong·engjok, ia company-an nama. Da·o iakon bi·ataia anga. Da·o room sana. Ia. Lekka donga, warranty. Isa na? Bilsi 4-nina warranty donga. 2 years warranty. Bilsi 2-na warranty dongani ripengrang ia. Iani damde 1669. 1669. Ra·na sikode ra·bo, anga link on·atgen ne. Description-o link on·gen. Ia ge·gninikon, ianiko on·gen. Ian hair straightener ong·a. Nimna ia ceiling fan mo. Usha-ni ia ceiling fan-de. Iade Philips-ni ong·a ne. Iakode da·o. Ia. Ekdom dri, ia nakpile dri, anga da·o iko de·baimna julum ong·ekjok. Nigin ramaode anga video ka·bana ong·jajok. Ia. Iarangko nimna da·o iako kuligen. O, ia pangkhako kulina gualenga. Ia pangkha. Namani nama rakaba rakaia, ekdom. Iakon chinga jakkale nikemna ra·a. Na·simangba ra·na sikode ra·bo. Link on·atenga description-o. Nimna ia pangkha. Tip top namani nama. Chinga da·o chingni jakkalgipa bilsibri ong·jok mamung ong·gija. Ian ia company-an. Ian Flipkart-ni ong·a ne ripengrang ne. Ning·a da·o iako kuligen, dongipako. Kulinan changenggipa. Ian Philips company-ni. 1070 iani damde. Iakoba ra·na sikode link on·atenga description-o. Brena sikode brebo. Iaba nama. Kni srongetgipa. Kni iron ka·gipa. Ia. Ian hair straightener. Iakode angni burina bi·ata. Nama iaba Philips-ni. Ia mai dakgipa maiko see donina. Me·chikrangni jakkalgipasa iade, me·chikrangni me·asani ong·ja iade. Indiba me·chikrang nienga ong·ode, iako ra·na sikode ra·na gita man·gen. Ka·man·jok, ia. Fitting man·jok da·ode. Ekdom namaijok da·ode, ia. Nimna ripengrang ra·na sikode ra·bo ia ge·gnini link-kon description-o on·atenga, nimna ia. Cham chingni jakkalgipa fan ian ong·a. Nama tip-top. Nimna iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantikon mitelbejok. Ne?